Our registration was free and open. Eriizooba, ekibiina kya NRM kyashohoza engyendererwaho eraakuratirwe omu kuteera akaruuru ka NRM Primaries hamwe n'akabakuru abarikushutama aha rukiiko rw'ekibiina orwa CEC. Twayanjura entebeekanisa ey'okuteera akaruuru. Twagira ngu okutandika nitwija kutandika na structures. Abantu abarikuza kwesimbaho na munonga aha byaro kutandika n'ebiro 24 twaruga omu kiro kikuru ekya Paasika, nibaija kugyenda beeyanjure ahari ofiisi z'ekibiina kwiha ebiro 24 kuhitsya ebiro 30 by'Okwakana. Kandi batandikye kukora kampeyini zaabo kwiha Kibanza Okwakataano kuhitsya ebiro 5 Okwakataano. Kandi ebiro 6 bateere akaruuru aha byaro. Barondemu abaraabeebembere nka baamemba kandi barondemu abaraabeebembere nka ba chairman baitu ba LC1 abaije kutukwatira bendera. Entebeekanisa egi yaatongozibwa omuhandiiki mukuru w'ekibiina eki, Richard Todwong n'abakugu kuruga omu kibiina kya NRM abarimu orikukurira okuteeza akaruuru, Dokita Tanga Odoi kandi ebi byakorerwa aha kitebe kya NRM omuri Kampala. Ekikuru, nitwenda ngu mukimanye, nitwenda emicwe. Ekyakabiri, mukimanye ngu ab'okwesimbaho boona nibaija kuba baine akasente aku barikushashurayo nk'omusingo. Kandi akasente ako titukatwara mu kibiina ngu n'ak'okurya. Akasente ako niko tukubashashurira baaheza kurabamu nka ba flag bearer. Ku orikuba oshashwire milioni 3 ori memba wa paramenti n'oyesimbire, waaba flag bearer, ekibiina nikikushashurira sente ziriya. Nikiba kikubiikiire ngu otakaarabaho, reero kikakwesimba okagira tinyine z'okutayo. Ebyo nibyo nitwenda mubyetegyereze, nibiija kukorwa gye. Todwong yaabanza n'okurangirira ebyarugire omu kuhandiika baamemba b'ekibiina kya NRM obwahati abarikwingana 207,000,000 hamwe n'abateezi b'akaruuru abarikwingana 119,800,000 kandi aba nibaija kuteerera akaruuru omu myanya erikwingana 7,002 okwetooroora eihanga nikwo kushaba abanyakibiina okweyongyera omu kuteerera abeebembezi baabo akaruuru. And so we are confident that those who are registered with us are first, even before thinking that they belong to other political parties, we want to make sure that all of them are registered voters in the National Electoral Commission. And all of them have national IDs. Now, as to whether they are members of other parties or not, for us, as long as you have registered as NRM, we take you as NRM. What you were before you became NRM is your business. Now that you are NRM, you must follow the rules and conditions and conducts of being an NRM member. Na n'etawuni ez'omu magomborora oku turikweta town councils na divisions, boona nibaija kwakiira foomu zaabo kwiha ebiro 28 kuhitsya ebiro 4, 28 by'Okwamushana kuhitsya ebiro 4 by'Okwamunaana. Reero beehandiikise ebiro 5 kuhitsya ebiro 9. Kampeyini zaabo ninga okweyanjura omu bantu bakikore kwiha ebiro 10 kuhitsya ebiro 14 eby'Okwamunaana, reero bateererwe akaruuru ebiro 15 by'Okwamunaana. Na bwanyima bayoreka sente ezirikwetengyesa ahari abo abarikwenda kwesimba. Aba bayongyera bashohoza emihendo endiijo erimu abarikwenda kwesimba okukwatira NRM ebendera omu karuuru ka boona ak'enkumi ibiri abiri na mukaaga. Gashakwa Jimmy Muhumuza.